önceliğimiz kullanıcılarımıza güvenli, konforlu ve hızlı bir sürüş deneyimi yaratabilmek. Bunu yaparken teknolojiden faydalanıyoruz. Akıllı ulaşım sistemleri, olay algılama kameralarıyla 7/24 ana kontrol merkezimizden yolu takip ediyoruz. İhtiyaçlara göre ekiplerimizi yönlendiriyoruz. Yaklaşık 600 kişilik bir ekiple burada hizmet veriyoruz. Otoyolumuzun üzerinde parçalanmış birçok cisim aslında trafik güvenliğini de riske atıyor. Trafik ekibi olarak öncelikli görevimiz diğer araçlardan düşen lastik parçalarını bir an önce otoyoldan alıp diğer araçların riskini minimize etmek ve otoyolu güvenli hale getirmektir. Otoyol bakım merkezimizde vardiya sonunda topladığımız tüm atıkları atık toplama merkezine boşaltırız. Bıraktığımız atıkların daha sonra ilgili yerlere transferi sağlanır. Yaklaşık 5000 tekerlek parçası topluyoruz. Açıldığımız günden bugüne kadar 135 ton tekerlek parçası topladık. Özellikle Sarıyer ilçesinde, Zekeriyaköy, Demirciköy, Uskumruköy bölgesinde gürültüyle ilgili analizler yapıyoruz. Nasıl bu ses bariyerlerini gerçekleştiririz, montajını yaparız diye düşündük. Araştırmalar yaptık. Bu topladığımız plastikleri, lastik atıklarını geriye dönüştürerek bir ses bariyeri oluşturduk. Yaklaşık 1,5 kilometre uzunluğunda yarattığımız bu ses bariyeriyle bu bölgeye verdiğimiz rahatsızlığı gidermenin yanı sıra çevreye bırakılan bu atıkların da bertaraf edilerek yeniden kazanılmasını sağladık. Özünde böyle bir proje. En önemlisi de bu atık lastiklerin işletme faaliyetlerimiz kapsamında ortaya çıkan lastikler olması ve bize yine çevreci bir proje olarak geri dönmesi oldu. Oluşturduğumuz bu ses bariyeri de çevre dostu bir bariyer. 10. yılın sonunda ekonomik ömrünü tamamladıktan sonra yeniden biz bunu geri dönüştüreceğiz. İhtiyaç duyulan başka bir noktada da yeniden kullanacağız. Burada günün sonunda sloganımız şu: değişen çevreye adapte olabilmek ve sürdürülebilir bir dünyanın parçası olabilmek birincil hedefimiz.